Hello. So this podcast is brought to you by SciSpace Computer Solutions. So if you're having problem with your computer, be it it needs reformatting or data retrieving, video editing, and the likes, you can contact SciSpace Computer Solutions through their Facebook page. This is available only in the municipality of Mankayan. Also, this podcast is brought to you by Monoflora Poultry. If you're craving for eggs, you can also contact Monoflora Poultry to their Facebook page. And also, this is available in the locality of Bankayan. So, this podcast that I had is with Zacharias Dawson, a police officer, and currently the acting chief of police of Abatan Bugias. So, we talked about his life in the PNP and his view about leadership and what is he doing as the acting chief of police of Batan Bugias. Enjoy. Oo. Talaga mo't iman nga insimpa-simpada. Hmm. Na in-order ko man sa akin ni COP sa Mangkayan, Sino si si Sir Captain Sally? Sally. So, recording na tayo, sir. Sir Zacharias Kaloy Dausan. Hello, sir. Hello po. Magandang araw sa atin. So my guest on this podcast today is a chief of police of Mankayan, Abatan Bugias Gayam, with Jomar Sakpa, stringer of RPN. We'll be having conversations. Yan lang, di lang kititi aramidan mi. So, di lang ti kanayan nga damdamag no mga makaistorya kag PNP ngay kat. What inspired you to join the force? Sino di ka man nya ti sino ti nang inspire ko na kayo nga ko nga mainayon ti. Okay lang ba, sir? Matanggalin ko tong mas. One. Sino din ang kanda kayo mainayon si police? Si PNP. Bakit PNP? Actually, din istorya na sa din kayat ko idi tana nag first year engineering at the SLU ya. Engineering. Nag-engineering ako. So far, nagadayo. Nga pangay. Na kasla nga na ibisyo akmot na parasak mo ta. Na ibisbisyo idi ka-first year ko dito nga na na-kick out actually. Na-kick out ka di SLU? SLU. Wow. Na-kick out actually. Then nag-stop as 3 sem. Then 1.5 year niya. nagamit ako ili. Nagbantayak as bilyaran niya. Then nakapanungnutak ngut lang ay imbaga kini father ko. That time idi kat in active service pa lang si amami. Active iso na. So, that police time, iso na lang. retired police. Imbaga kami man agiskwila ta kangay awan di masakbayak sina noon jak agiskwila. Ad ili kat no awan di adikan nagiskwila ag talon ka ani. Talon lang di oblas dia. So jay iliyo kot ijay Sina Gregorio del Pilar, Ilocosur. Di ba lita pa siya ron din to. Din kwade, din baban di Tirat Pass no nang nangagyo. Ta isay natin si si Gregorio del Pilar ta sisain natin si Del Pilar. Si Gregorio del Pilar, si General Gregorio del Pilar. Eksakto andi baba na iso ng munisipyo. Andi Tirat Pass ay sadi no bumangir ka mot san Anggaki, Quirino. Nay kaablo batot ko sa. Ay. Tanu from Cervantes di bagpakanawan ka Quirino de. Sumangat kas na bangir rumar ka San Emilio. No nagpakanigid ka pa del Pilar din no demiretso ka matledled naman na yuyo. San siya sa area ay siya sa Ilocos ngamin wada san 13 ay municipality ay Bagbag-o. Bagbag-o kot Bagbag-o tribe. Kankanaay di. Kankanaay ngum jay language sa Bali niya. Bakit siya na apat kumat lang siya na. Ay kunak no jay bagbag-o nga kuno daw ngay kadjay agdarok Ilocano na kan. Una di actually kasjayon itata idi ngamin adi pa lang unay ay na
na civilized. Mm. Talaga adi street di kwa. Ngam tatakot ada na ikamang ay nagapun ba. Right. So yun nalao kanon ngay. Mm-mm. Din Iloko kan kanayon din Iloco kan kanay. kuana ngam no siya na area di Quirino, San Emilio medyo puro-puro pa lang sa. Mm-mm. Asya. Going back ijay sir, so ada kayo ijay bilyaran and then Wen. Idi kwa kunak piman kin ni father mi nga agin rulak. Ay. Kini father mi idi. Nya nga ngorot inron mo no. Agkrimak man ijay UB kunak piman. Right. So nga nagkrimak ijay UB. Then mayat piman pumasamot amin din kwa pasang awa lang san grade ako idi siya di panagiskila ko naka 4 sem second year actually second year pater year ak idin idi inawis dak san kwa classmate ko ay nag-exam kami kanus kwa PNP entrance idi tayo estudyante kami jubi nang awis iman nag-exam kami san classmate ko ay waras na kamdang wa ita ta nakapasamot lang nakapasa. san yan nang awis idi classmate ko lang askrim at jubi Mm-mm. siya di inawis na sa akin nag-exam kami di City High anjak imbagbaga actually kada parents ko idi ay ko ay nag-examak tatan san ading ko nag-examat Right. di ko napanda nag-process da father ko kinsan ading ko kinaduana napanda nag-process at City Academy ta before ka ngamin sumrek at gate i-verify da pa no usto danagan mo so pagka kita ni father ko duwa di dausan sini mas daw siya tap apay waray nagang ko ng maid nga min din na receive ko ay notice ay nakapasakya so di di na di nandugin SD ay di na ila da nakisaudas din no mabalin na humabula kay ag process ganas mabalin ang gana at bani naka-take out ang ganas non-graduate ang gana kasi di naka-wadat takos na ay pwesto ita Anya nga batch? 2009. Actually si din nailak ay talaga ay nang implement kin saan sina si Amami, si Daydi Amami ta. City work na. Oh, isuti work na. I see. Experiences mo nga han mo nga malipatan. Kadagijahan nga makamo so no criminology ija university anya. When. Sa balimot jay PNPA nga academy nga talaga di nga norumor ka. Talaga officer ka. When. Pas lang compared to no AFP ko makot PMA. When. Kasi ko na. So nandun ka sa academy, idada ka diyan unag ti academy. Experiences mo di sinusan unforgettable experience mo nandoy unag di academy. Din paari tanaw sumrek ka kami na academy din ko ngay din from civilian i-transform da ka into a regimental way of life. Din dapat din garaw di sa san garaw aminya. Right. So doy di karirigatan ta siyempre from civilian ka, idi civilian ka ket no sino di kayat mo aramidan ket mabalin. No kahit mo masip ka, no kahit mo uminom ka. Bagim ti oras mo. Good, bagim ti oras mo. Tapos Sir, kada ko kumano sila yung kada issue ay settle mo sa issue. Ulo ko na. Yan so regimental one. Deti talaga nga karirigatan. Ano kas anom nga di ay tanggapon ay isdi gabin uneg ket ko amin ay garaw ket ada bilang na. Aglalo di 45 days breaking period ay kananda. Tapos di naka ay i-test din ko kami. No, adi ka pumasas di baka ag-resign ka or tumakas ka. Ada ba ti ka kasi nga binmigbigay? Ada. Ijay batsyo. Kasi nag-take out kami 350 tapos ada ti late receptionist na pa nga 15 sa. Tapos nag-graduate kami lang ko. Ija mismo reception period adi kiti and the first day of taking the reception na the masi-masi na. Isdi pa lang ako wadaot din nag-resign. Ay ganon. Then kuadi din siyempre mabunga-bungawang ka, nag-exercise ka, ag-push up ka. Dingal ti kaman ngay adi I don't know when no kasano nga ma-divide mo jay. Asan ba dun yung linya ng abuse
at asan doon yung linya na di ngay you are training da kayo ti frontliner in case of something bad happens eh. Ngayon dapat nga bara-bara lang dapat ti training da ko ma. Ngayon di lang ngay tikas lamot nga though it's unfortunate nga agpeso jay ngay word nga madik mga ko ng jay hazing nga kung muna nga di. Ngayon tadi istoryan di kakadwak mo't lang actually dati 5 kami nga agbabarkada. Shock na tuloy 5 kami nag-graduate kami sa amin nga teacher. Shock nag-teacher tapos siya may isa nga taga-Kapangan. Siya may isa nag-abroad. Ngam jay duwa, siya may isa dati BGMP, siya may isa aday jay SAF tataya. Ngayon di mo damaga kanya no nya nanti ko ngayon awan adi no first day ngayon jay egong na talaga. Ego When, talaga. Jay pride Pride mo mo. talaga. Isu talaga di katanda eh. Dapat awan no pride, adaman pride mo. Jay bagim lang. Ngam hamo mabali niya ipakita nga ma-pride ka. Keep it to yourself. No ada kay jay mamalasin ka. No ma-pride ka. Kagarod tiket lang mo tisdi kat no sumurot tayo. Din from kagarod military kat, di ba dapat pinis amin jay. Idi adda kay Jay ba Jay time mo lang kaslangay nga agsusweldo kayo lang han niya sa bali di ay. Actually no pag take out ko ada nga jay bagada nga kwa nga hanga sweldo eh. Ada ti term na eh. Honorarium or allowance lang When allowance, actually allowance ada ti idi nag-take out kami ada allowance mi nga kuya. Nagrugi kami sa ti kwa 11,000 kasi. Tapos yung mausar talagang ada kay Jonog eh. Actually mausar mo siyempre din messing mo okay. Yung haircut, laundry. Kasi si di unang adi kaglabay eh. Adi ka you have no time for that. Talaga eskwela, palakas. Ano eh? Eskwela, palakas. Eskwela, palakas lang. Talaga tigo. For 4 years. For 4 years. Kasi mabalin niya nga for 4 years anya ba anya jay part nga pinaka narigat jay mo nagamba or yearlings jay plebhood jay plebo nga jay 45 days nga di jay from take out to malpas mo jay kwa sila nga jay buds training na kumbaga no na when jay ti kwa na talaga actually is di eliminate yung mga weaklings. Anya ti activities usually kwa di ay palakas more on physical physical activities. Awan academics na sir. More on physical activities. Physical nga talaga. Day and night. So dayta jay istorya dang ano maturog kan ngayon biglang nga damang ring. Biglang nga damang ring kan siga. Actually idi time ni no ringan da ka man. Hanmat kit di nga siksika. Kasi para idi gamin bawal lang special eh. Kasi baka agpa. No anya fault of one is fault of all. So no ada nakabasol ket ada punishment yung mamasi-masi kayo. Amin kayo matkid di. Amin kayo. Han nga may sa. Ijay nga ma-develop jay tadi tihan nga maawatan mo lang kanda kami nga civilian dito mi nga maawatan niya. Nga no makita mo ikat adangay jay kasla nga brotherhood yung you can sabsabali nga mo kasla nga more than blood brothers pa kumbaga ijay nga ma-develop actually ijay mo ma-develop. So idi no ada kay jay nya no rumor kayo nya jay kasla nga rangko yun nga dagos ka din. From Wagabin ijay 45 days. After that 45 days separate kayo pay gaminti pagiganan eh. Separate barracks. So ada lang iti immediate supervisor you dige 4th year. Dige first class. 4th year dige graduating. Alam na yan. So dati immediate supervisor you. Ada ti squad leader mo. Ada ti assistant squad leader mo. May sa kay squad no 5 kayo kuma ijay ada di graduating nga may sa nga mang supervise kanya yo. Ijay 45 days nga di ay. After that 45 days ada kay pagbaga ng incorporation. So ma-incorporate kayo ijay unag ti barracks. Ada ijay yun jay 3rd class,
Jay second class kin jay first class. Okay. Uno jay second year, third year kin jay graduating. Ang dami Ano yun. So, kuna, lahat yun, scrutinizing yun. Mm. Talagang basit nga kamalim ni jay, adumang kita kin ka. So, Mm. bawal magpapansin, bawal iwasan mong manggulang. Yan man ang kwan yan ang minamalas yung mga medyo Did it ever occur to you nung time ijay nga agquit? Talaga nga. Ta jay Iso ti calling mo nga rod sir. Anta no panunutan tayo gamin sir. Jay kinarigat ti biyag ya. Tapos din pagarod. So, rumar ka. Ano ngay papanam? Okay. Alangan rumarak agis ko ila ka man ti krim. Pulis mo lang papanam. Pulis mo lang. Okay. Di ba? Ada ka nga rod Sino sila. kay Jayon? Ada kay Jayon. Tapos ada pa ni ading ko. Alangan ka panawak. So nagsabay kayo Actually nagsabay kami kini ading ko. Nice. Di babae gamin diya ya. Oo. Ading ko ti 3 years actually. Ay ganun. Alangan nga panawak. Baka no pinumpin manawak. Pumanaw mo't isuna. lang. Okay. Agawit kami tuloy nga awan ti na kami actually mo. So nga awan. So ti talaga nga no adda jay time nga kaslang nga nabannog ka nga ikat DIT talaga nga adda jay panunot mo. DIT kaslang nga mo kon sika. Wen. Ngem actually ko data ko gamin ko medyo wangay. Nairuam ta ko as biyag narigat. Naruam ta ko sa ublay ko ya. Unya kaaduan ko isot ko nada nga manmano ti ibinggit nga or manmano ti Highlander kun natin na lang nun. Nga bumigay ti kakasya. Actually EJ class mi nga 305. 35 adidi ko sti. For deliverance. Ay ka 35 latang nga nagka. 35 kami nang graduate. Ayos Out of 305. So at ado lupi man. Nya pa kali kuna kon nga damago kon. Ada nga jay kung kuna gamin nga nangag ko ti podcast mo lang kaslakas ti mo lang Navy SEAL ya. Nga istorya na nga ikat. Kaslang share ko lang Day kano number 1 nga mang inspire ko ni iso nga kaya tayo rito eh. Kung na nakanukot iso ti number 1 nga nag-quit. Ano ti makita yung kas jay masyadong mabuka. Pero actually awan mo ti nakita ka kasi din cospi man nga hindi pa nagruar mo mot si dikat ko no ag-quit ka no adi mo kaya din physical exercises then may saya focus as pa nagruar di kadete is yung sa bagsak mo sa academics pag bumagsak ka sa academics. So may mini-maintain kayong average garo di jay. Basta pumasa basta pumasa ka. Wala namang mot kit diti average basta importante aming nga subject mo may pasab iti time mi gamin no da duwa nga bagsak mo turn back ka. Pero may remedial naman. Ang turn back is agulit ka from yes agsubli ka ag-join ka di sa bali nga class. So bali maging lower class kanton. Ulitin mo na naman yung 45 days na yun na depende no kaano ka nga na kuangay no kaano ka nga kunwari sa isang first semester na bagsak ka ag oray ka ti makatawon ag-join kan tumanon di nga semester. So kas lang no anya jay time nga napin manawa man ako iso ti subliam. Ngam no day 45 days katahan mo nga nalpas ag back to zero ka. Ay wow. No, at least for 45 days parugi ka pa lang ijay niya. Wen parugi ka pa lang ijay. Pero day garot ti no maminsan kat baka no na-trauma ka nga iso ti rason nga han mo nga pagsublian. Depende jay ko jay psyche ti tao nga kunada. Kinjay talaga nga mindsetting kinjay physical conditioning. Talaga nga ako. Iso nga haan nga slang the way I see it nga ikat jay trabaho yo kot han nga pang amin niya. Talaga nga napili lang ti dapat nga manggagam. Anya dagi jay usually nga core subjects yo jay inside academy. Parehas actually halos the same damot si cream subjects more on investigation 101 investigation sa intelligence leadership actually maraming leadership
Dagi da kuha tayo. So, dagi da hobbies tayo, sir. Dapat ko di ko mati naman damagak yang hobbies tayo. Nanti habis ko lang mo kat no may si amon ni ko Ah, ni Apo Jomar din habis ko no may pamasyar. agkape. Nga tali awan actually no maminsan nag-basketball tayo. Ah, Anya pa ya di lang ti pamot ti ayam tayo. talagang basketball. Basketball. Aga ayam tayo basit ti golf. Golf. Actually. Oh, so mabalin nga ka. Makaya ayam kayong tuno dati pawis ni Apo Prinsal, ija ba? Mabalin ta kwa. Actually, mayat apan nag-aayam di ta baba ta kwa. Nabababa maintenance na. Mhm. Mabalin kapi man nga ag-practice anytime no. Uy. Basta kata kami gamin nga PNP kat medyo na-allowed pi man jay kwa ya. Weekend. Actually, weekend lang. Kasano Basta awan trabaho Okay. Kasano ti duty ti kwa? Typical nga duty ti may nga pulis. No regular ahan nga dahil ti pandemic. Actually no duty 12 hours 12 hours shifting. Ta syempre no ti duty mo gamin kat 24 hours. Mm. Syempre hindi antay man nga robot. Uy na. Ngam day nga talaga. Ti ko na no ti pa-implement dito ikas lang 12 hours 12 hours. 12 hours ti ko. Minimum niya yan. One, Unless adati emergency. No ada ti activities emergency mabalin pa nga ma-recall jay ko. Naka-off 12 hours. Ay, ganun. Applicable di ay dito tita tao dito taga dito namot po police. Oh, wait. The other scheme iti duty siyempre jita hang taga dito sa balit scheme na. Okay. Medyo sige, damagak to na lang dito offline ta narigat. Ayun. View iti leadership. What's your view? Iti anya ti kasla nga principle nga ikukam or Lead by example. lead by example. Yun lang naman ang basic, very basic. Oo. Very basic yan. Siyempre, adati kayat mo nga mapasamak. Yung kitaan dapat ibagbagam lang mo at awang mo ti action mo. Okay. Siyempre, di kayo subordinates mo. Si Kantupay kat sa ko nga sa audita kat awang mo ti makita nga ako. Imbagam nga tayo jay, apan tayo ag activity kat. Maramdama kat sige mapan kayo. Kasi kanganapan. Kanganapan. Kasi no nga mamati da kaya misuna nga ilid. No nga dati problema da ijay nga na-encounter da. Sino nga ito mang sungbat? Isuda pi man. Awan na. Kumbaga yung respeto da gid siya kakot. Mawan. Kadakadakal sa leader niya sa respect. Kat narigat pa nga Alaan. wala hindi. No, degorot no anda nga makita kin siya. Ijay tawon yung taon yung kadita sa 37. 37. Ijay tawon yung una ito yung ikat mostly dito handle niya may nga kuang ikat how do you show yourself as a leader nga dagijay da subordinates mo ikat dati senior mo ba nga talaga nga mas laklakay kan sika kasano nga navigate mo dagijay da nga ko nga baka dangay ti Peter nga manunga tawon ni iman katan nga na promote dagijay dangay or dagijay lalakay kan sika ti tauham. How do you navigate that? Actually, pamot sursurutan tayo lang di kuya. Directives muno anya man diga orders nga nagapwede nga to. Then as commander kita dagitoy ba nga directives ket aramidan ba dagitoy personnel tayo tapno adagay mandatory requirements di promotion ket maabilda tapno ma-promote damat. So as commander dapat kita jay roster ti taom. Sino ba dagay personnel dito ti job for promotion. Tapno makita no sino jay i-priority nga palubusam nga agi-schooling no iduron mo adagamin no maminsan gamin no ti personnel tayo ada problema na. Hanan sir ora na kagi-schooling ta kwa. No as commander dapat makita mo nga dahil lang mo ti maitulong mo. I-push mo isuda tapno alaan da nga mandatory requirement tapno ma-promote da. Kasi
no minsan gawin kat di panunod tayo ti personel. Kontentudan nga no anya de status da. Status da. Pero dapat ano nga kasi kontentuda. Yung kasanon to nga di ubing da. Continuous growth. Kumamot lang anya. Kasano ba ti promotion, hindi ko na kunada nga schooling, anya ba ti kasla ba nga equated ba da ito yung no civilian ko, di kalakanda kami. Ag master's degree, dagi na ngay, jay schooling rin. Paano, kasano ba ti process na rin? Actually, ada ti stages na gamin na ita. Ada ti mandatory schooling for promotion. For promotion. So, from no nag-take out ka kuma, nag-take out kan. Nagpiuwa ka, may ka dito yan. Na-promote ka ti corporal. From patrolman, na-promote ka ti corporal. Nag-promote ka mo ng ti police staff sergeant. From police staff sergeant to the next rank, ada ti mandatory nga panaday. Nga schooling na. So, junior leadership course. GLC. Usually, manunga ko de sir. Kuday 4 months minimum. 4 months. Dapat ti umabot ti 5 months. Day. I So after the schooling mo nga day you are qualified na for promotion for SPU1. So from SPU1 napapromote ka ti Jesu marunong nga rank. Another schooling. One page schooling na di ay. Tapos agpa-promote ka man ti SPO3. Yung Chief Master Sergeant. Then bago ka SPO4, ada man di Senior Leadership Course. Mandatory man di ay. Mandatory di ay. Tapos ag SPO4 ka. From SPO4, tapno ag officer ka, ag police lieutenant ka, ada man ti mandatory nga schooling na di ay. Affected kayo ba sir EJ ka? OCC. Ay, awan kaya man dito. Ada ba awan ti licensure take ko? Kuno na affected kayo dyan CPD. Actually affected lang. Dige agi-renew. No, agi-renew ka ti license. Di eligibility. niya. Biro kan da ngam ti kwamat dito ikat mabalin mo't dige trainings in seminars dito mabalin mo't ti man nga ko. Aside from actually di mandatory schooling, ada pa ti mandatory eligibility. I see. So okay man. Sinutikas lang that we're talking a while back ijay leadership. Nya ti sinutikas lang idolo tayo nga di ngay kasla nga idol mo nga you look up to as a leader. Nga kasla nga in times nga medyo maiaw-awan ka. Iso na nga ititangtanga mo nga kasla nga leader nga pangibig samot ka dagiti da decisions mo kasi. Ani awan ti sa bali ni father ko lang. Actually ni father ko gamin kat ko ay. Na actually nadal ko kin isuna di ko ay. Di approach na kay no kas ano nga isolve mo ti may nga problema. Dahil na talaga nga nakita kin isuna ya. Napaka kuha na kay, napaka democratic. Democratic isuna nga laan na di side ti may sa, di side ti may sa. Sa nanto pagsabaton. Kasi gaminti kuha ni father ko so nga. Sumat lang ti actually di kita tao. Ta kuha ay. Isu atin nakitak nga ko. Ti kahit ko gamin kat no siya nga leader da. Ako kahit nga ada ti nga adayo ti rikna. Kahit ko kat pare-parehas nga amin jay i-insure ko nga day personnel ko kat no ada problema da jay kahit ko kat ibagadagin siya. Day ti kahit ko yahan nga jay mabutang dakin sika. Yung hindi han nga kahit nga sawon nga kas JT ararami deket they are violating the rules and regulations tayo haan. Kasi ako siya straight akmot lang diba? Sika. Manong ko ada ti problema kin sika. Maladaw ka nga duty. Hanga mabalinti kas ta. Kasi no pare-parehas whether naubing day ta nalaklakay. The same ti ibagak no dati nagkamalyan da. Tapno awan ti magibaga senior gamin eh. Junior rak lang gamin. Ayaw ko hangko ka kaya tikas jay. So kasla nga kaya ti tatikas lang point of view mostly ti civilian gamin. Ti amu dati dagiti da kas uniform personnel. No yan jatin bagan jay di nga to. Masapol nga suruton jay dingi kas lang makikita tayo ti movie nga. Yun kasi
Ngayon no walalaan gayam ti leadership na tikas to uniform personnel ko talaga nga masapo nga yalam ti demokrasya mo lang. Wen. Actually, kanya ka actually di ay. Ngam adamot gay kasjay nga enjay na ibagam nga. Oh, daytoy ti surutan tayo. Pero di garo ti kunak eh. Ijay You have PNP sa to- manungat nga porsyento ti kasi nga leader. Dipindi. Dipindi kami. Enta depende jay Un tao na adu ikaw. kami ti leader eh. Dito yung police station, you have to kasi siguro nga type iti leadership. Ngam no mapangkamot ti other unit kunwari iti hasta ti mobile force. Yeah. Ibang sabali mo tamanan nga type iti leadership ti ijay puro ubing. Atiket mo sa wen depende Depende adati ijay- ag work nga leadership ijay depende ijay station mo. Depende ijay current nga position mo. Oo. Kasi siyak idi adapt ijay mobile group, mobile forces. No nya ti policy isusurutot. Ken ijay mobile force gamin ti trabaho da data, di ba? Ijay ISO insurgency. So no demokrasya ka dita, medyo relax ka. Yung ang tendency niyan, yung tropa mo relax din. Oo. No nag-operate na ngay, relax da. It may cause Ada ti encounter. Gapot. Ada ti ada iti siyempre na encounter kayo ti kalaban. Nairom da nga relax da. Naunaan kayo. Natay. Dahil ti angko kaya. Oo. Di ada ti maiyawid nga tropa nga kastoy. Ay. Kasi narigat nga i-explain ijay pamilya na. Dahil nga pasama. Nasakit ijay pamilya na. Narigat nga talaga nga i-explain diyan. So agbaliw ngay. Ijay ko nakaro di, ijay mobile forces kami puro ubing na ti trabaho sa bali. So nga dapat sa bali mo iti no kasanum nga iso na i-manage kin ipagitan ti leadership kanya. adati kwak dita since adata mo lang jay leadership. Jay ngay sa 2015. Yung SAP 44. Idi mapanon ti investigation we're pinpointing where the buck should stop or saan ba titigil yung blame. And then sila ngay nga iti point of view ijay as saan ba ang nagkulang? Is it yung field leader mismo or is it on the highest chain of command? Actually nakakuha tayo mut na may adamot ng tiro numar nga kuha na data nga Senate investigation na, di ba? Doon sa ground naman parang kas na awan mo makita tayo nga pa kasi naitod mo't amin nga information nga Di data kaslang kailangan nga. kaslang ako gamin ijay mo kaslamot nga well I'm an outsider kaslang nga observation ko lang as a civilian. There are a lot of circumstances nga no ikit kita babasol mo ijay basol jay top most and then kaslangay nga tikayat ngay ayamon nga na narrative ijay media nga ikat basol jay field commander nga kaslangay iso tikit kita kaiman nga isos ka asiday mo na iso na amin tinang saluya iso nga editin maray ti senador kot medyo awan iman han nga nako iso nga kaslang nga no lalaan de nga ti deti kaslang nga de ko kunam tatay nga importance of leadership. Nga there are types of leadership nga ag-effect in a certain way, in a certain station, in a certain situation. Nga no alalaan nga ikat dagijay da no kita siyak lang opinion ko daytoy. No kita nga outsider ang nakialam though is parang kanyak lang daytoy kas lang nga somebody wants to take the glory. Especially so na international person yung international target yung somebody wants to take the glory and then it muddled up kaslangay nga dinispalkunan jay operation. Yun di tikas lang nakita kaya ngunukit kitam ti narrative ti media ngay sometimes nga di political political arena tayo at the same time di situation ti country tayo ngay
no sinuti asidag ti media isungay ti mang dadadaal ti Mhm. iso ti kwa tayo. And then apan ta ijay kwa sir. Adangay jay nangyari jay no malagip jay kwa. This will hit close to home kahit ko lang adamagon niya ti opinion mo dito eh. Di nangyari jay no malagip jay I don't care ko na ni Nuesca. Mhm. And then at the same time adama nang daytoy sin Maruno nga jay nakainom ngay nga ng pamanen nga PNP personnel. Mhm. Nga at the same time no kita mo international news ijay US mo adangay ti kasi nga adangay ti dadto mga shortcomings ti police personnel nga naunang nagpaputok before asking kas lang nga kasi ngaykat na pag-istoryan tatatay jay training yo mayat mo jay training ngaykat saan kaya ayan na nga tati nagkurangan ti as an institution ayan na nga tati dapat nga i-develop tayo jay no da kayo ti aday jay nga to anya ti kailangan yung kunyari da kayo ti Chief of Police National ngaykat anya ti nga tati kailangan nga may ma-corrector ijay institution tapno maiwasan tayo may di ka kasi yung mga mangyari. Actually, as lang nga narigat pi manday tayo nga kasi hantay nga control ti ko panunot ti may isang nga tao. Okay. No dayto nga may isang nga tao ket nagadugay ti problema yan hantay nga makita. Actually ti may isang nga action ti PNP ket dayto ko ay dapat ada ti psychological debriefing iti amin ko mga Every operation di ba? Owen. Okay. Amin ko mga PNP personnel nga tapno dagaya siyempre antay mo no dagayam tao ket napunpuno iti stress nan ijay trabaho na ket mapipressure pa iso na ijay nagtrabaho iso na tapos Okay. nakasuan di ba? Sabay Ano ti instances nga kasay nung minsan naginom Okay. jayon naglosin jay kuana jay decision making nang katawanan napukaw nga iso nga dahil siguro So talagang ay tikas lang ako nga road. Jay laki ngay kat jay nyari ko na debriefing. debriefing With tadamot ti neuro test di ba no? Muna. well ada actually dahil tapay ti may sa gamin dapat ada ti may sa pay nga ay recommendation dito nga dapat jay neuro psychiatric test han lang nga ijay ko ngay Jay han lang nga entrance. ijay recruitment han lang nga ijay promotion Okay. okay? Dapat as commander medyo ma-assist mo ngay ko adamot ti you have the capability mo ti nga i-recommend iso na nga baka mabalin nga debriefing tayo ti psychologist dito ita Okay. as commander kat makita kat okay bigla nga nagbaliw siya. When tadi mat lang ti tadi nga ro di sa istorya no madungdung ko nga usually di gapo na ngagkaskas tuyak ya podcast nga dito agdungdung ako ti podcast nga so magapo ak jay La Trinidad biyahe ak so tidungdunggak lang jay lugan tatan kas lang nga metmat nga ramiton dito maki-istoryata lang syempre jay conversation nga dito kat makaadal tayo When. when ngay kat ti nadungdungag ko jay adangay jay time ngay nga jay police ijay Amerika ngay kat pinaltugan na tagkakaut ijay bulsa na jay gayam naka-headset iso na hindi pagkaut na ngay kat tiamo na mo't paltog. When ngay kat apay handa nga na train nga ko ti advice ya may isang Navy SEAL nga nadungag ko ngay kat han ko mga agpatingga ti training na ijay umuno ganda When. dapat continuous ti training. Continuous actually. Ti kwada jay Amerika ti clamor ti tao kot defund the police ngaykot na i-defund mo ti police ngaykot anya nga ti mangyari ngay Una, gulo na gulo na nga karkaro no wa ngaykot kaslangan nga no kita mga kat yung mangyari dito ang kulang nga mo yan kaslangan mang rulugi dito Pilipinas ya nga dati agkas jay ngay bagada nga defund the police anya nga ti mangyari ngay nung kikaslamot nga unti kanyak mo tumana mo nga jay training at the same time di bagbagayo nga diay nga psychiatric evaluation nga mangyari ko mati personnel tada jay may share ko jay nangyari di no naabutan ni ada jay La Trinidad nga edi karuba mi diay mismo nasingpot kaya Ni Mendoza. Hoy.
Ubaya Ora siya na dati nga nakadvak ijabra de actually. Nasingput de. singtot dia ngay kat Kay ti garod di ba di damdamo ko tada kanang responde anda nga wan kasi nga incident mo. nagbagat dati Ayun, natay ayun ya. nagdara. Ayun. Tapos actually in-advise anda nga nagdawas ang rumar. Renumar. Di ayun. Halos parehas na dyan nangyari. So nga, tikukok nga ngay kat it's either parehas siguro ada jay ko na nga siguro mga psychological debrief ka jay agdawas ka mo tinya. Ada Oh, ti- actually no, ada siyempre tiko no, na di. nagdawas ka mat kat, di ba? Kat nagdawas ka, Ayun. dapat agyan ka dyan balayo, Ayun. kang nga rumrumar, Ayun. nga na bigat. Kasi, No, at least nga ma-clearan ti panunod. no maminsan kat, ako mo't ti madi, no Ayun. mamati tayo, Mamati iti tayo ka, ti abig, Mm-mm. na ko nada. Lagi jay dati sungod di kong kunak ay very unfortunate ding na natal nga di ay nga Although, hantay wa nga, ibaga nga, di ay ti nakarason, apay nga, Mm. pinaltungan na nagaya, pero, at the same time di kong kuna studio kong kuna nga tao tayo lang eh antayo nga robot. Mm. Ngayon di ba those are traumatic events nga da kayo pa ti first nga mangkita. Ngayon ada nga ada ti alana dayta ijay tada nga ijay kaslamot lang nga experience ti teachers ti SPED. Ngayon ti tuwan nga ti SPED ngayon ti kasangsangom dagi jay dangay syempre amo tayo dagi jay da kun nga special kasi lang nga wrong kanu nga nga term man yan ibaga nga special. Dili da intelligently challenge kasi ngayon ti kastadamot nga nang mang debriefs at least rumar data maunong data agi istoryada. Tada nga jay time kanu nga jay social worker nga kaeskwela ti masters idi mangibagbaga nga naiawid na jay no makikita na nga sitwasyon ijay sila nga naiawid na jay balayda inaway ko pa yung asawa ko noon kun na gapo ijay kailangan nga talaga ti debriefing ta well tough guys kayo but still human. Kailangan nga talaga ti debriefing de siguro ti ko kat nya nga hoping nga one of these days kat may sakay jay. Di ba sir? bonus lang san, no, actually. Ay, Basta, ang no siya kat, ti prinsipyo ko lang kat, makontento ka kung anong meron. Mm. Tapno, wangay, madanon mo man na kita, bonus siguro. Ay, wala. Basta ti importante, self-contentment na. Ayun. Dati ko. Siguro dagi jay makikita kon si ka idi syempre ada babarkada mo idi engineering kanya. Sir. Tapos biglang mo nakita tatanya may kuno lang eh. Actually, ada lang ko, siyempre, dapat ili, tambay, bilyaran niya. Ayun. Tapos, din, babarkadak, din si chairman, kasi, din babaron, hindi nag-academic, hindi agawin na, hindi na mamati. So, nadiiwan ta. Hindi na mamati. Actually. Kasi, talaga, hindi na mamati kung ano, medyo, no, paliwawang takumot, hindi, talaga, aminag, mat. Ayun. Hanggang nagbaliw tayo mat. Ayun. So may isa kayo kadagi jay da proof nga no kayan ti tao nga mangbaliw ti bagay. Wen, siya ka tali. Nakik-out, tak namindua ka nakik-out eh. Nagay-gaidan sakbaya. Actually. SLU, nagay-gaidan kasi nakik-out tak. Din kasi idi nagawi tak ijay ili. Bilyaran. Siyempre, no, bilyaran ka kat, ada ti inom dito, sigarilyo. Ada amin ano. Actually, napukaw ko mat. Hanmat nga, kunada nga, no, nalulong ka piman ti bisyo. Nagpatangga ka ijay. Hanmat piman. So, ada ijay tao niya. Wen, ada ijay tao mat. Ijay will mo. Talaga nga kanukayat mo nga baliwan. Baliwan. Jay ayan yo. Kun jay ayan mi. Especially in the 90s. Napigsa day dingi dalanan ti nice people around. Ora ijayan mi. Ayun. Kasi 90s. Ayun. It was na-declare ba nga terrorist organization di ayan niya. Anya ti view mi jay tan mamingsan nga ikat no dati kasaritam nga tao nga ikat. Mayat pa iman adidas ha. Ada nga jay mangibagati kasi ya. Anya ti kasla nga komot ijay no is it rightful nga
declared as terrorist or dapat kat isuda lang kat political enemy of the state? Di ba adamot tentik mana declaration na nga they are well, terrorist. Okay. Ah, actually, hindi siguro 90s. Hindi ka ubing tao kot pa ya. Hindi ada ni balog pa lang siguro. During that time, idi, the development ket basit. Di ba? Okay. Awan pa unay kalsada, rap road tigo. Okay. Kumbaga, tapos the nice people around idi at anuda. Okay. So, no kan umay dapi man makigapas. Okay. At idi talaga umay da. Actually makitrabaho ko sa trabaho di ko. Adaman pa arami chiboy na kat buwan da maki ko. So talaga mayat daman. Okay. Mayat talaga. Ngum as days goes by mo kat din development kat in my bin masit da actually din tato na. Kin sabali pa itatan. Agpuor da mo tun as equipment di project di gobyerno, di ba? Isutihan ko nga ko niya no pro mahirap kayo. Development data umayon ya. Apay nga dadaulan nyo. Isutikas lang nga question mo na nga ngam sa bagay dagi jada og sokot dependino na indoctrinize dan. Ako. Tapos ijay point of view lang no ko. Mabalin ba nga dati mangyari nga negotiation nga at dati point nga or in the future nga agsabat ti government kan isuda? Ano sina present I think kasla awan ay talaga di ko peace. Kasla ko mano no kitaan tayo gamin. Di pa tatakot medyo inmuyong daya. Puro puur as equipment. Bombing di ba no nangyod din absolute football player di ba? Nairaman na pagkamanan pa piman nga tatakot ko awan di mangag mo ngay tatay din NPA kat umay na makitulungan barangay. Awanan. Agdawat as makan. Ayan, agtuktok tas ba agdawat tas in kasi tatan adi ay kasla idi actually. Idi 90s ay talaga piman ay umay da. No ag medical mission da pa idi. Unya. Dajay. Idi. Dajay lulak mismo idi kat ada tigoytor na ngay kat isang dati nang ikat kung kuno na that was during those time. The good old days. Yung tatan awanin isuguro ay na-declare day terrorist at terorista mo talaga nan terrorist akmat nga talaga. Amagon dan. Kanyak mo't lang. Kasano nga iso nga kaslangay nga saysayangon ti pondo no kanyak man na ito sir. Sa nga saysayangon ti pondo no makinegotiate tayo. Kasano nga makinegotiate tayo dito nga ti objective na daytoy tumbao na daytoy tapno iso dati sumublat. Awan ati mangyari nga negotiation ijay. Malaksid no ibagada nga bingayan tayo tada kayo jay babakod da kami jay nga to. Iso nga kaslangay nga no ko kaslangay nga luklukon tayo lang ti bagbagi tayo. Kaslang nga iso nga dapat lang hindi na yan prinsipyo yung pinaglalaban diyan The money in the yung power. Iso dati kahit da nga talaga nga kahit da nga socialist government type of government ti pag inagawan tayo dito kat ako kasano kanong mapan tayo ijay. And then deputy kuya ti kaslamot nga abot ti demokrasya inya. Legal nga makasurot da ijay. Legal nga makasurot da ijay inside the government mismo nga makaala da pay ti pundo. Actually dagita kasi puuran dapi man dato na equipment di ko adi na kaya tayo ma-develop din igid tayo awan ti playground to. Tatlo din pa usaran dati propaganda na ilan nyo na kayo ay wadas na igig na di panpansinin di gobyerno mamaydat di tatangay ta gravity project dumanon amin nga kalsada. Umaday unamot. So dati tapos di adi awan ti naglaka ti operation ti uniform personnel. Tatano ma-open kalsada. So actually kabutang da di development. Kabutang da di nga din mamulat di ipugaw ay dinubublan na kat lawlaw agayam. Kin di respondent ti military uniform personnel. Tana open kalsada iso nga mabutang da actually. Ijay view iti war on drugs tata especially dito yung locality tayo.
dakal ba ti improvement na as of these days nga at least anya ba ti panangkita mabalin ba nga we can win the war on drugs ito'y locality tayo no malabo. Actually ko dapat ito yung war on drugs nga talaga ko no pulis lang mabalin nga mangabak tayo ngam hantayo nga amuno kaano. So dito kat dapat kaslamat lang adi jay kwanti kwa iti EU70 ti terrorism nga nga okay ano jay kunada jayan whole nation approach kuma ti kahit kung sa una kat dito kuma war on drugs tayo. It involves everyone. It involves everyone. The community, the barangay officials, the LGU. Tapno same ti kwa tayo. Mindsetting kinjay turturungon tayo nga kaya tayo nga maging peaceful dito ko. Kasi no the police only amon ni Apo Jomar di rigat na in terms nga kung operate tayo. Actually halos every month dati matiltiliw tayo dito Nya ti may file tayo ti kaso kadalasan manuti makuha nyo ti in a month manuti Jeffrey Bios nga pa nga nagsi-UP dito halos duwa every duwa every month mostly shabu dito bugas shabu ti ko dito dito gamin area tayo dito man ti challenge dito challenge kada tayo amin most especially kada kami bugyas wangay nagaduti entrance kin exit na mabalin nga from Tino from Mountain Province talagang from Cervantes abatan Trinidad talagang abatan nag-aabatan sa abatan nga talaga dito kay jay source ti drugs mabalin dita mabalin Trinidad, mabalin Mountain Province. So talagang iso nga medyo narigat di kayo in terms of this war on drugs. Medyo nalawa dyan sakop mo. Actually, dito area tayo, mostly gamin iti kas lang ma-accomplish tayo ngayon kad dagito ida formal surrenderies actually. Madlang. So, kwa siguro di muna siguro ang gabot na nag-surrender dapat clear dan kumhaan so they're being monitored amin based by di dito last nga natiliw tayo dito tikad dando mga kadwan na kat kadwan na lang nag-surrender nga agos usar idi COVID nga dito medyo binmabawin o parehas lahat ti trend. Actually ko hindi nagka-COVID kat ngin mato ti presyo ngay iti drugs. Kahit nasawon binmasit. So no basit ti supply. Binmasit ti supply na. Ngumina ti no umado ti supply bumaba. Ngin mina ngin mato ti so although siyempre di restriction gamin tatay ado ti restriction iti pandemic. So nga may sapay di ay medyo binmasit di supply nga umay. Kasi example po jay last nga natiliw mi. Dati kano kot agosar iso na kot halos maka 2 times a week, 3 times a week. Wow. Idi nagka-pandemic kat sag paminsan langan ko na naman sabot ko na. So kaya nang saon talaga nga ada epekto na jay kuya. Jay pandemic kin may sa siguro jay ko siguro jay panag-angat ti presyo. Siyempre no tumama gulay anda siguro pagalang nawan ti ko. Awan. I see. Anya dagi da kaslang programs nga rami din sa aside from dagi da implementing of dagi da checkpoints and dagi da kwati gapo dito COVID. Anya pa ti kaslang pagbisbisian nyo tata sir nga programs yo dito bugyas. Actually dito ko may isang programa tayo dito taking iti advocacy group. Dagamin dito advocacy group nga bubuon tayo. Nga tumulong mo't lang akin na tayo dito mangkita ti peace in order iti
we are organizing all kung gamin amin nga association dito'y amin nga grupo tapno kasi di have baka adati maitulong dangay although basit ngam no 100 day ta nga advocacy group ket pinagnanayon mo diyan maitulong da Di ba sila ba rin? baka makaaramid day tati may nga na nasayaat nga pagsayatan ti libot lang so di ay organization iti advocacy group actually adati o taking me iti advocacy group mi iti kikidat by next week ay ditoy o taking me in tunod 17 kin 18. Friday 18 no Thursday no actually no bigat jay sa jay Luo National High School no 18 aside from data advocacy group tayo may nga adalan tayo tatakot tayo kuya dito traffic management iti abatan dito ti may nga ipa-priority tayo no nagapo kay ijay Trinidad apay nga no dumanong ka dito'y abatan madili ti biyahe Ngunya. Sumot lang question ko. Away nga. Wen, actually, ada iti proposal ko ijay Sangguniang Bayan. Ano, if they are willing to nga i-update or i-upgrade the dati nga municipal ordinance. In terms ijay penalty iti violate nga iti municipal ordinance tayo gamin dito naka-fix nga 200 amin nga violation Either first one police, basta secondary, 200 so nga nukit kita kasla nga bayad ti parking diyan wen di ag parking akta lang ta urag malmalam jay lugar ko dita nana so makita tayo dito station adati duwa nga karton dita nga plate number agas man ti duwa nga karton nga tiliw da pa lagi di nga handa nga kiklimot so jay 200 nga day kahit nasa handa nga napan binabayadan okay lang iso nga may mayat sa nga ka nga i-amend tayo day medyo I think it's time na parakalan tayo jay penalty tapno ada pangil na adi jay municipal ordinance kasi no awanti kas jay na daya talaga nga bayad ti parking tag park ka jay adamay ti parking anda jay abay ti landbang kan day mabalin mo nga makadanon ti 200 day no malmalam iso nga parehas na latan ni ag park ka jay highway ngay parking dagita priority tayo tapos daytoy pay drug clearing ko nga I doubt pay nga may clear tayo ti abatan awan adamot matiliw. Kasano nga i-clear tayo ngayon. Langan nga kasla agbulag-bulagan tayo tapno malinis lang. Ngumadang nga tanti riyan ti Pilipinas nga totally kasla nga drug clear nga kunayo. Ada actually. Adamot tayo. Oh, nice. Ada nga anak nga amo jay specific nga pang ada. So far dito sila nga malayo pa sa Naglalo dito yung abatan. Medyo panpayan. Talaga nga kasi as makita tayo siguro naon matiliw tayo. That's the time nga panunutan tayo nga i-clear tayo man dito tawanin. Kasi so far tatakot anda dito dito program tayo dito sa pati war on drugs as to dito peace and order tayo ket adati pagsayaatan namot minsan dito pandemya ya. Tani JPS istoryahan tayo tatay nga ti inuman close. Although adalata mo ti sagmamano nga establishment nga mapantayo kwa in coordination ijay munisipyo ta. Ada pa lang ti open. Adati agpainom. Ay ganun. Ta ti aramidan dati ko true text ya. Matapang. True text nga customer na siguro. Umay kayo kan i-recap da japis to piman. So ti ko. Ngam ti pakabistuan to no rumor dakot medyo hanta
nung nalahaw da, dito pakabistuan, itik jay karuba daya. Oo. Piman nga kasjay, so nga Meron pa. no da adan to timang dengeg dito nga tayo, idawat ko dagay ko dita. Oo. Dagay kakailyan tayo dito bugyas abatan no dahul bugyas ngano nga dati kasta nga problema tayo dita barangay tayo, idanon tayo dito police station. Mm. Tapno iti kasta ket maaksyonan bita. No hangamin nga dumanon dito ket hanmot nga amin nga dito bugyas ket mapatrolyahan mi nga rinabi. Oo. Na talaga nga kwamot. Priority tayo amin ngem daytoy ati most nga mapatpatrolyahan ket daytoy business daytoy sentro. Central business. Daytoy business district area tayo nga daytoy. Ah. Daytoy nga hilera. So dagiti da no adati madungog da. Tawag da kan kayo. Wan, tawag da lang dito damot jay Facebook account iti Bugyas. Oo. Bali nga IPM da no. Anya ti nagana jay Facebook account ti Bugyas MPS. Jay Facebook account mi. Bugyas MPS. Ako rin kita na ako. Bugyas. So ti kadwan nga kwa. At least nabibita tayo. Magsi Facebook ti tao. Wan, PNP Bugyas MPS. PNP Bugyas MPS. Ti no kwa. Tatatakot ko ni. Ano, high-tech kan hanto pa yun nga maupin ti TV. Ta puro Facebook, YouTube ti ko tata. Sa Bali tata nga generation. High-tech nalakalangan ti agi-report. Nalaka pa ti kwa ni na CCTV amin nun nga tao. Talaga actually. Ay tati ko. Ni naka may isang oras tamot nun sir nga nagis istorya. Nabita niya. Anya ti Pas gaya ma. pang closing ta sir. Anya ti kasamot nga advice mo kadagiti da uubing nga kayat nga ag police incoming nga agbalinto nga PNP personnel. Dahil siguro ti pang close ta. No madengeg yo daytoy nga wada kayo nga ubing ket madengeg yon to daytoy vlog ni kabsat tayo ditoy sayatan nyo ti ag-eskwela dayta lang siya sa lang di ko ya din no tataa no adikan na iyanak ay bakbak nang din eskwela lang ay talaga din kuangay maipamanan din naganak ta may din naganak ay adi na kayat ayan ubing na ket pagiging successful ya anya ka mo no wada siguro ngem Amin nga naganak. amin nga naganak din talaga kayat na ket din ubing na makalpas da makahanap da sa ubulada kasi mo ti maging successful da sa mga sayatan nyo ti ag-eskwela iwasan nyo kung managitoy bisyo-bisyo it's normal nga a part of growing up ket ag-explore ka aginom ka siguro makibarkada ka ngem hanga dayta ti priority. Panunutan tayo ag-eskwela tayo kiti. Ta dayta pa nakibarkada, dayta pa nagbisyo. Maaramid mo to dayta no nalpas ka nag-eskwela. No adati trabaho. Dati pagbisyo. Adati usaram nga agbisyo, agbiro kapit ti trabaho. Kitaan tayo ano agbisyo tayo ket kaya tayo nga i-manage. Man nga agbisyo tayo nga ganamot nga kwa nga may rehab tayo kuno anya dita pakaperdyan mo't lang ti bagim awan ti servin nga nag-eskwela ka no nalpas ka nga nag-eskwela da kwartam gaputa da kwartam pinirdim mo't lang jay bagim pinirdim mo't lang jay nya dayon jay masakbayam so nga dita iwasan tayo ni adati ditoy Bugyas adati curfew tayo nga ongoing ay nga i-implement tayo nga jay ada kayo dita nga pakada kayo kini naganak yung apa nagmodule nga ada kayo mot gami jay nga gininom chemistry ang subject dayta ti ka may bagak basta ag-eskwela tayo and i-manage tayo mot lang ti wa tayo mawatan na gito mamanong dayta garod no ubingam ket medyo kwa kamot medyo tikayat mo ket mapadasam amin
Ipadas ko tikas to, ipadas ko tikas tingan. Dapat han tayo ng ano, pinadas tayo. Kat no makita tayo nga madi, ibabawi tayo Oy. Han tayo nga nya din, sustainer no makita tayo nga madi. Kat madi nga talaga. Tapno hanga maperdi ti panag-eskwela. Okay. No mapadas na may tanga babae. Gusto. Una. Nga baka ibaganan tukit di nga. Ay, narigat niya. Ibaga dito baka madamdam ako agungot di kayo naganak ya. Umamin ka't maibagan. Anyway, and with that, tahan mi nga sayangon han mi nga ibuson ti oras, sir. Thank you so much. Maraming salamat po.